Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hadratin Nabi Muhammad Muhammadin Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk mubtilatus sholat nih, termasuk mubtilatus siyam, perkara yang membatalkan puasa. Yang ketiga yaitu mutah secara disengaja. Mutah secara disengaja. Sakjane gak mutah tapi lah di ogrok-ogrok akhirnya muntah. Lah yang begitu itu fahuwa muftirun, membatalkan puasa kalau disengaja. Wa in tayakona as-shaimu annahu lam yarji' minhu syai'un ilal jauf. Walaupun mutah yang disengaja, walaupun orang yang berpuasa itu yakin bahwa sesuatu yang keluar dari dalam itu tidak balik lagi, ya, yang keluar dari dalam itu gak masuk lagi walaupun yakin. Misalnya yang diutahkan itu tidak masuk lagi, tidak tertelan lagi walaupun orang tersebut yakin bahwasanya yang setelah keluar itu tidak tertelan lagi. Tapi kalau muntahnya secara disengaja maka tetap membatalkan. Lakin idza ghalabahu alqai lam yadurra li khobarin. Tapi kalau memang benar-benar mutah, misalnya mual munek-munek memang terus benar-benar mutah, maka tidak membatalkan puasa. Misalnya memang benar-benar mual, munek-munek terus akhirnya sampai muntah, maka tidak membatalkan puasa. Karena ada hadisnya yang diriwayatkan Abi Dawud wa ghairihi, man zara'ahu alqai wa huwa shaimun falaisa alaihi qada'un. Barang siapa ketika berpuasa memang benar-benar muntah, mual, sakit, terus kok muntah, iku falaisa alaihi qada, sedangkan dia berpuasa maka tidak wajib mengqadai, berarti puasanya tidak batal. Ini juga enggak wajib ngodoi. Tetapi wa inistaqahu falyaqdi, seandainya memang dimuntahkan, dibuat muntah secara sengaja, diogrok-ogrok misalnya, lah iku baginya puasanya batal dan wajib untuk mengqadha. Misalnya mutah dengan disengaja, salah sik batal, gak boleh langsung gak poso, kudu wajib ngeker. Puasane sik gak sah, sik wajib ngeker, gak oleh batal pisan. Terus sik ngodoi. Niku lek puasa mutah digawe-gawe. Ngoten nggih. Wa kadza lam yadurra lawi tala'a nakhomatan. Begitu juga termasuk yang gak mudoroti, maksudnya gak membatalkan puasa. Kalau misalnya kita mengeluarkan riya, mengeluarkan riya dari dalam. Kemudian waromaha sawaun i'tala'aha min zimaihi. Kita kemudian riya dikeluarkan dari dalam. Biasanya riya kan
keluarnya sampean batuk nggih, misale batuknya sing seret iku nggih. Biasane kan mau mengeluarkan riak iku juga sulit nggih. Riake biasanya ono sing gak bisa keluar. Terus kok seandainya riak dari dalam itu keluar nggih, terus kemudian sampean buang, itu juga tidak membatalkan puasa. Sawaun iktala'aha min dhimaghihi aw min batinihi li'annal hajata ila dzalika takarrurun. Misalnya sampean batuk, ono riak, biasanya ono sing gak iso keluar. Terus iku biasanya diusahakan keluar. Kalau riak kan memang harus keluar ya. Yang dari dalam diusahakan keluar. Li'annal hajata ila dzalika takarrurun. Karena pasti apalagi lek batuk, riak itu ada riaknya, di situ juga balak-balik memang harus keluar. Lah iku lek riak begitu, walaupun dari dalam iku tidak membatalkan puasa. Falau nazalat min dimaghihi wa hasalat fi haddi zahir minal fami wa huwa makhrajul kha wa kila al-haq. Sekarang pelanggaran riya iku keluar dari anggota zahir atau dari dalam. Iku di sini batese ngeriak, mau mengeluarkan riak iku dari makhrote huruf kha. Berarti kha lek sampean huruf kha utawa ha iku berarti termasuk tenggorokan bagian zahir. Lah di bawahnya itu kha utawa ha. Lah setelahnya kha utawa ha itu iku merupakan mulut atau tenggorokan bagian dalam. Terus lek keluar berarti kalau riak keluar dari anggota yang luar ya. Riak keluar dari anggota yang luar berarti termasuk anggota luar, iku maka hukumnya tidak membatalkan puasa. Kemudian falyaqta'ha mim majroha, dibuang, misalnya riaknya keluar iku dibuang, wal yumajiha dilepeh, in amkana kalau memungkinkan, riaknya dibuang terus dilepeh. In amkana tarokaha ma'al kudrati, harus dibuang kalau memungkinkan, harus dibuang. Fawa sholat al-jauf aftoro litaksirihi. Kalau seandainya riak iku yang keluar dipaksa dikeluarkan, riaknya iku dari anggota dalam, fawa sholat al-jauf, dari anggota yang dalam, berarti tenggorokan ke bawah, kemudian gak dilepeh, terus kemudian riaknya iku masuk lagi, fawa sholat, misalnya masuk lagi ke anggota badan dalam, berarti dari tenggorokan masuk lagi riaknya, aftoro, maka hukum puasanya litaksirihi, karena sembrono, krono sembrono iku tadi. Jadi lek ono riak harus dilepeh, harus dikeluarkan. Kalau misalnya masuk lagi ke dalam, maka bisa membatalkan puasa. Terus kemudian perkara yang membatalkan puasa yang keempat, ar-rabi'u utawi kang kaping 4. Iku al-jima'u jima' amdan halinejo. Walau senajan bi ghairi inzalin kelawan tanpa metumani.
liqaulihi ta'ala krana ana dawe Allah ta'ala fal ana mongko ing dalem saiki basyiru ngumpulono sira kabeh hunna ing nisa wabtahu lan amriya sira kabeh ma ing perkara kata bakang mestekaken sinten Allahu Allah lakum maring sira kabeh wa kulu lan mangano sira kabeh washrabu lan ngombe sira kabeh hatta yatabayyana sehingga pertelo lakum kaduwe sira kabeh apa al khaitu benang al abyadu kang putih minal khaiti saking benang al aswadi kang ireng minal fajri saking waktune fajar awit saking metune fajar summa atimu nuli nyampurnakno sira kabeh asyama ing poso ilal laili tumeka maring waktu bengi yufhamu den fahamaken minhu saking qauluhu ta'ala minhu saking qauluhu ta'ala opo anal jima'a sak temeni jima' iku muharramun den haramaken finnahari ing dalem waktu awan waktu suyami ing dalem waktu poso yang keempat yang merupakan perkara yang membatalkan puasa yaitu melakukan jima atau berhubungan walau bi ghairi inzalin walaupun tidak sampai mengeluarkan mani tapi kalau melakukan hubungan maka membatalkan puasa krana ana dawe Allah taala fal ana basyiruhunna wa batahu ma kataballahu lakum lakukanlah hubungan sebagaimana sesuatu yang telah ditetapkan Allah kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil azwad minal fajr sebagaimana makan minum yang dilakukan ketika kalau puasa mulai dari keluarnya fajar sampai masuknya waktu sholat maghrib. Berarti di sini diisyarahkan bahwasanya dawuh Allah Ta'ala annal jima'a muharramun fin nahari waqta syiyam, bahwasanya melakukan hubungan itu diharamkan ketika siang hari, fin nahari dilakukan ketika siang hari ketika puasa bulan Ramadan. Fa in jama'a mongko lamun jima' sapa man qabla tulu'il fajri ing dalem sause metune fajar wa asbaha lan mancing subuh sapa man wa huwa hali utawi man iku junubun wong kang junub soha mongko sah apa saumuhu posone man li annahu krana satuhune Allah azza wa jalla iku lima adzana nalikane ngidini sinten Allah fil mubasyarati ing dalem amrih bebunga utawa ing dalem jima ngoten ila tulu'il fajri itu meka maring metune fajar summa amara nuli perintah sinten Allah bisaumi kelawan poso dalla nataken sinten Allah ala annahu ing atase sak temene kelakuan iku ya juzu wenang
opo ayus biha yento manjing subuh sapa man so iman hali wong kang poso wa huwa hali utawi man iku junubun wong kang junub. Warawat lan ngriwayataken sinten Aisyah radhiyallahu anha dewi Aisyah radhiyallahu anha anan nabiyya sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sinten Kanjeng Nabi iku yusbihu mancing subuh sinten Kanjeng Nabi junuban hale wong kang junub min jimain saking jima oiro ihtilamin kang ora saking ngipi metuman summa yasumu nulis siam sinten Kanjeng Nabi wa qauluha utawi pengendikane Aisyah rupane min jimain ghairi ihtilamin iku zakarat nuturaken sinten Aisyah al jima'a ing jima li alla yatawahhama supaya ora aweh cipta sapa ahadun wong siji annahu sak temene junub iku kana ana apa si junub iku min ihtilamin saking ngipi metumani wa innal muhtalima lan sak temene wong kang ngipi metumani iku ma'zurun uzur likaunihi karena sak temene muhtalim iku qad yudriku terkadang nemu sapa se muhtalim iku qad yudriku terkadang nemu hu ing muhtalim apa as-subahu subuh wa huwa hali utawi muhtalim iku naimun wong kang turu muhtalimun kang ngipi bi khilafil jima'i kelawan bedani jima fabayanat nuli mertelaaken sinten Aisyah anna tilkal jinabati ing sak temene mengkono-mengkono jinabah iku min jima'in saking jima summa akadat nuli ngukuhaken sinten Aisyah hu ing jima li syiddatil i'tinai krana bangete nemen-nemeni bibayanihi kelawan mertelaaken jima faqalat nuli dawuh sinten Aisyah ghairah tilamin orase ngipi metuman fa in tola'a mongko lamun metu apa al fajru fajar wa fihi lan iku ing dalem lesane wong ta'amun utawi panganan fa akala nuli mangan sapa man hu ing ta'am au kana utawa si ana sapa man iku mujami'an wong kang jima fastidama mongko nglanggengi sapa man batola mongko batal apa saumuhu posone man wa in lafazo mongko lamun nglepeh sapa man atau ama ing panganan au akhraja utawa sing ngetokaken sapa man ma'atulu il fajri saking sertane manjinge fajar ma'atulu il fajri sertane manjinge fajar soha mongko sah apa saumuhu posone man soha mongko sah apa saumuhu posone man. Ini perkara yang membatalkan puasa yang keempat yaitu melakukan hubungan atau jima.
Fa in jama'a qabla tulu'il fajri wa asbaha wa huwa junubun soha saumuhu. Seandainya ada seseorang yang melakukan hubungan ketika malam hari, terus setelah subuh, sedangkan batasnya puasa mulai dari keluarnya fajar ataupun masuk waktunya sholat subuh. Sedangkan ketika waktu sholat subuh dia masih dalam keadaan junub, maka puasanya sah. Kan junub iku lak hadasi. Masih ada hadasnya. Kayak sampean misalnya habis head. Habis head iku sampean lak juga termasuk masih menanggung hadas besar. Misalnya sampean suci dari head jam 7, baru suci. Maka itu sama, puasanya juga tetap sah. Kayak itu tadi, kalau melakukan hubungan ketika malam hari, sedangkan ketika subuh masih dalam keadaan junub, maka puasanya sah. Li'annahu azza wa jalla lima adzina fil mubasyarati ila tulu'il fajri. Karena sesungguhnya ada dawuh Allah Ta'ala, bahwasannya ketika fil mubasyarati jima itu diizinkan ketika bulan puasa sampai masuknya waktu fajar. Kemudian setelah masuknya waktu fajar diperintahkan untuk melakukan puasa. Ini menunjukkan bahwasannya puasa itu diperbolehkan bagi orang, diperbolehkan bagi orang ketika waktu subuh dia masih dalam keadaan junub. Ini berarti puasanya sah. Warawat Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan dari ceritane Dewi Aisyah radhiyallahu an, bahwasannya ketika itu Kanjeng Nabi waktu sudah masuk waktunya sholat subuh atau sudah keluar fajar, Kanjeng Nabi dalam keadaan junub dari jima. Dari jima di sini. Junube Kanjeng Nabi karena jima atau karena melakukan hubungan. Ghairah tilamin, bukan karena ngipi, keluar mani, tapi memang karena jima. Kemudian sumaya sumu, Kanjeng Nabi di situ setelah masuk waktu fajar, kemudian Kanjeng Nabi langsung berpuasa. Ini menunjukkan dawuh Dewi Aisyah di sini, wa qauluha min jima'in ghairi ihtilamin. Itu menunjukkan bahwasannya supaya orang tidak menyangka, orang tidak menyangka di sini dijelaskan min jima'in ghairi ihtilamin, supaya ambek uang cek gak nyongko, bahwasannya itu Kanjeng Nabi sebab junubnya karena ihtilam. Tetapi di sini oleh Dewi Aisyah dijelaskan min jima'in. Karena min ihtilamin wa innal muhtalimi ma'dzurun. Karena orang kalau hanya dengan mimpi, mimpi saja ikut termasuk uzur. Kan gak eru wong ngimpi opo kok ngimpi opo, kan orang boten semerap. Makanya dari sini kalau mek ngipi itu termasuk uzur. Sedangkan orang tersebut dalam keadaan yang tidur. Berbeda dengan orang yang junubnya memang karena jima.
Fabayanat anal tilkal janabata min jima'in ya. Dewi Aisyah di sini sampai menjelaskan bahwasanya memang di situ apa? Junubnya karena jima. Ini walaupun karena jima di situ Kanjeng Nabi langsung berpuasa, maka puasanya sah. Summa akadat li syiddatil i'tina'i bibayanihi faqalat ghairi ihtilamin. Di sini Dewi Aisyah apa? Mengulang-ulang nemen-nemeni bahwasannya dijelaskan oleh Dewi Aisyah bahwasanya di sini junubnya Kanjeng Nabi tidak karena ihtilam melainkan karena jima. Ini apa? Untuk menjelaskan pada umatnya, untuk menjelaskan pada umatnya bahwasannya orang yang masih junub iku boleh untuk berpuasa. Ya disyaratkan nanti harus mandi besar terlebih dahulu. Fa in tala'a al-fajru wa fihi ta'amun fa akalahu aw kana mujami'an fastadama batala shaumuhu. Di sini misalnya sampean ketika azan subuh keluarnya fajar kok masih sahur, misalnya kerinan sahure kerinan terus azan berarti wis keluarnya fajar berarti azan subuh sampai kok masih di lesannya masih terdapat makanan kok terus azan maka mandeko mandekno lek sik terus ae makmi tambah diterusno tambah entek sak piring maka puasanya batal. Lek makmi mandek yang ada di dalam lesan sampean dikeluarkan yang ada dalam lesan ikut dikeluarkan maka puasanya sah. Misalnya wis subuh kerinan mari ngoten subuh di azan subuh di lesan kita ada makanan. Lek sampean sik diterusno ae si azane sik kawit sampai azan mari lah iku puasane batal. Tapi kalau begitu dengar azan langsung dikeluarkan yang ada dalam mulut maka puasanya sah. Al-khamisu utawi kang kaping 5 iku al-istimna'u ngetokaken mani. Wa huwa utawi istimna iku istikhrajul mani amrih ngetokaken mani bi ghairi jima'in kelawan tanpa jima. Haraman iku haram karena ono apa se istikhraj utawa se istimna ka ikhrajihi koyok ngetokake man biyadihi kelawan tangane man au mubahan utawa se mubah ka ikhrajihi koyok oleh ngetokaken man biyadi halilatihi kelawan tangane bojo halaliman fayuftiru mongko batalaken sapa man bihi kelawan istikhraj haitsu kana sekirane ono sapa man iku amidan nejo aliman tur weruh mukhtaron kang milih wa kadzalan iku koyok mengkono istikhraj khurujul mani utawi metune mani
bilamsin kelawan sebab demek, wa qablatin lan nucuk, wa mudaja'atin lan ngerangkul. Li annahu krana sak temene khuruj iku inzalun metumani bi mubasyaratin kelawan sebab tetemune kulit. Lal fikru ora sepikir, wa nazru lan ningali bi syahwatin kelawan syahwat. Li annahu krana sak temene khuruj iku inzalun metu min ghairi mubasyaratin saking tanpa tetemune kulit, kal ihtilami koyok ngipi metu mani, kal ihtilami koyok ngipi metu mani. Termasuk yang membatalkan puasa yang nomor 5, yaitu mengeluarkan mani. Mengeluarkan mani baik karena jima ataupun tidak. Baik yang haram, mengeluarkan mani itu ada yang haram, sebagaimana dikeluarkan dengan tangannya sendiri itu hukumnya haram, juga membatalkan puasa. Ataupun mubah mengeluarkan dengan menggunakan tangan bojo halali, itu juga membatalkan puasa. Iku batal, puasanya batal kalau secara disengaja. Haitsu kana amidan, kalau disengaja. Terus mengetahui aliman weruh lek bahwasannya hal tersebut memang membatalkan puasa. Ngoten. Iku eruh terus sengaja, maka puasanya batal. Begitu juga hukumnya seperti keluarnya mani, yaitu mengeluarkan keluar mani karena sebab bersentuhan, yaitu bertemunya antara kulit bertemunya antara kulit orang yang lain jenis. Itu hukumnya batal jika sampai keluar mani. Lal fikru wan nazru bisyahwat, bukan karena melihat dengan syahwat, bukan. Karena sesungguhnya keluar mani karena bertemunya kulit, karena bertemu min ghairi mubasyaratin, karena tidak bertemunya kulit, iku termasuk seperti ngipi keluar mani. Berarti termasuk junub tapi tidak membatalkan puasa. Kemudian wasadisu utawi kang nomor 6. Iku al haidu haid wan nifasu lan nifas. Fa inna kullan mongko sak temeni saben-saben siji minhuma saking haid wan nifas iku uzrun uzur. Yamna'u kang nyegah apa si uzur min sihati saumi saking sae poso. Fa iza toro'a mongko nalikane anyar teko alal mar'ati saking wong wadon aso imati kang poso opo haidun haid au nifasun utawa nifas fi juz'in ing dalem juz minan nahari saking waktu awan batola mongko batal opo siyamuha posone mar'ah wa wajabalan wajib alaiha ing atase mar'ah
Opo kodo udzalikal yaumi ngodoi mengkono-mengkono poso. Rawang riwayataken sinten Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslim an Abi Sa'id radhiyallahu an saking Abi Sa'id radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kola ngendika sinten Kanjeng Nabi fil mar'ati ing dalem wong wadon. Waqat suila lan tentakoni utawa tentang ledi sinten Kanjeng Nabi anuksoni diniha saking kurangi agamane mar'ah. Ono to laisa ora ono idza hadat nalikane haid sapa mar'ah lam tusolli mongko ora salat sapa mar'ah walam tasum lan ora poso sapa si mar'ah. Wasabi'u utawi kang kaping 7 iku aljununu edan utawa gendeng ya. Wariddatu lan murtad. Wakilahuma utawi karone junun wariddah iku maniun perkara kang nyegah min sihhati shaumi saking sae poso. Li khuruji man krana metune wong koma kang jumeneng bihi kelawan man apa zalika mengkono junun waridah an ahliyatil ibadati saking sifat ahli ibadah an ahliyatil ibadati saking sifat ahli ibadah. Wal hasilu utawi hasile iku ya batulu batal opo as-saumu poso biwajahin kelawan wajah amin kang umum. Kulama intafa ing dalem semangsane dadi sepi opo syartun syarat min syurutihi saking pira-pira syarate saum. Awikhtala utawa secacat opo ahadu arkanihi salah sijine pira-pira rukune saum. Awujida utawa seden temu opo ma barang yunafi kang nafeaken opo mahi ing saum nyatane min aklin saking mangan wa syurbin lan ngombe wa dukhuli syai'in lan metune manji wa dukhuli syai'in lan manjinge swiji-wiji min kharijil badani saking jabone badan ila jaufis shaimi maring anggota jerone wong kang poso. Fayajibu mongko wajib ala shaimi ing atase wong kang poso apa al imsaku ngeker an hadhil mufattirati saking ikilah pira-pira perkara kang batalaken poso. Min awali tulu'il fajri awit saking metune fajar. Min awali tulu'il fajri awit saking metune fajar ila tahaqquqi ghurubis syamsi tumeka maring nyotone surupe srengenge. Liyasiha supaya sah opo saumuhu posone shaim. Liyasiha supaya sah opo saumuhu posone shaim. Termasuk perkara yang membatalkan puasa yang nomor 6 yaitu haid dan nifas. Keduanya haid dan nifas itu termasuk uzur yang mencegah pada
sahnya puasa. Pada sahnya puasa, termasuk uzur yang menyegah pada sahnya berpuasa. Fa idza tara'a 'alal mar'ati as-shaimati haidun aw nifasun fi juz'in minan nahari batala siyamuha. Seandainya perempuan yang berpuasa itu kedatangan haid atau nifas ketika siang hari, ketika berpuasa, maka puasanya batal. Kok misalnya awan-awan sampean moro uzur, maka puasanya batal. Wa wajaba 'alaiha qada'u dzalikal yaum, dan wajib batal, puasanya batal, maka wajib ngodoi di lain hari. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim, bahwasanya Kanjeng Nabi dawuh dalam masalah orang perempuan. Kanjeng Nabi ditanyai tentang kurangi agamane wong perempuan. Otomatis lek wong perempuan, orang perempuan gak puasa ketika haid utawa ketika nifas, maka ditanyai Kanjeng Nabi, opo agamanya berkurang, opo pahalanya berkurang. Kanjeng Nabi ditanyai tentang masalah wanita yang haid dan nifas di bulan Ramadan. Alaisa idza hadat lam tusolli wa lam tasum. Sedangkan orang perempuan yang ketika haid dia tidak puasa juga dia tidak sholat, apakah agamanya berkurang? Jawaban Kanjeng Nabi ya nopo? Iki bahkan jawaban Kanjeng Nabi, pahalanya orang yang haid di bulan Ramadan, orang wanita sing haid di bulan Ramadan, walaupun gak puasa, walaupun gak sholat, dia diberi pahala sebagaimana pahalanya uang sing sholat dan puasa yang diterima. Jadi jangan khawatir, walaupun udzur gak puasa, tapi insya Allah oleh ganjaran sebagaimana ganjarane orang perempuan yang berpuasa juga sing sholat tapi sing diterima. Si gak poso sampean si dapat bonus, si oleh ganjaran. Orang wadon niku enak saja nih, tapi gini kudu ngodoi puasa di lain hari. Kemudian perkara yang membatalkan puasa yang nomor 7 yaitu gila dan murtad. Gila dan murtad. Gila dan murtad itu termasuk manek atau termasuk perkara yang mencegah pada sahnya puasa. Karena orang yang gila itu keluar, orang yang gila itu keluar dari mangko mazalika an ahliyatil ibadati, wis gak sempurna akali, berarti dia termasuk keluar dari sifat ahli ibadah, hilang akal utawa se moro-moro gendeng stres, iku puasanya batal. Utawa kok murtad, keluar dari agama Islam, naudzubillah min dzalik, niki juga puasanya juga batal. Walhasilu, ini kesimpulannya, ya batulu as-shaum, puasa iku bisa batal dengan beberapa jalan. Sebagaimana kullama intafa syartun min syurutihi, seandainya puasa tidak menetapi syarat dari syaratnya puasa, maka puasanya juga batal. Atau si puasa tapi tidak menetapi salah satu rukunnya
puasa, maka puasanya juga batal. Atau nggih, puasa tapi makan utawa minum, nggih, mangan utawa ngombe, nggih, atau kemasukan sesuatu dari anggota badan masuk ke anggota badan yang bagian dalam, koyok kemarin nggih, irunge utawa kupinge nggih utawa lesane kemasukan sesuatu yang bisa dilihat oleh mata, koyok kemasukan air nggih, iku juga bisa membatalkan puasa. Lah lek posone batal koyok ngoten, fayajibu 'ala shaimi al-imsaku, nggih, maka wajib bagi orang yang berpuasa yaitu imsak utawa sing ngeker, nggih, ngeker, menjaga dari segala sesuatu yang membatalkan puasa, nggih, maka wajib bagi orang yang berpuasa yaitu menahan diri dari segala sesuatu yang membatalkan puasa. Lah, menahan dirinya mulai dari keluarnya fajar sampai terbenamnya matahari. Tujuannya apa? Liyasihha shaumuhu, supaya puasanya iku bisa sah. Ngoten nggih. Jadi bagi orang yang berpuasa wajib menjaga atau menahan diri dari segala sesuatu perkara yang membatalkan puasa. Baik nih, dari segi manapun, perkara yang membatalkan puasa dari segi manapun, itu wajib dijaga. Mulai dari keluarnya fajar sampai terbenamnya matahari. Man yajuzu al-fitru fi Ramadana, wallahu a'lam bishawab. Apabila ada kesalahan mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.